Mira, pa, mejor me hubiera dicho pues que no quiere llevarme a la feria. Y así no había ninguna necesidad, hombre, de andar inventando tantísimos no parecidos. Era una broma, mijita. Era una broma. Mira, pues me dio, mira. De mi corazón, De mi corazón. quiero aguantarlo si no puedo frenar. ¿Qué te parece? Mira, vos se coge 10 almas de señorita por la de Francisco. Ya tengo Para ver tu indiferencia, te pido más clemencia para mi corazón. Hombre, tantas onceras que me hacen decir, mijita. ¿A poco no estás viendo, pues? Estos angelitos. No se me ande peleando tanto. Y esa chingada transacción. A ellas, bola de viejas feas, que tengan una poca. Hace mucho que tenemos un trato. Este se lleva los que sufren. Y coño, me lleva los que gozan. ¡Ay, qué pinche novedad! Si eso ya lo sé desde que estaba en la doctrina, donde había una vitrina y me chingué a tu mina. Perdona lo mal trovado, perdona lo mal cantado. Nomás no me critiques lo aventado. ¿Qué me queda? De miro empiezan los suspiros y luego los latidos.